Wan Gott wudd Stierns un Enjel brucken, toom Kjennichs un Hoad no Jesus brinjen. Oba een Freidach, daut jie sent rutjekomen. Wie jleewen onbedinjt, daut Gott haft een Treat vondoag fa junt. Wäajen wua emma Gott siene Jäajenwoat es, passieren goode Dinja. Wua emma Gott es, passieren goode Dinja. Un daut meent, wua Gott enne Oabeit es, doa passieet waut, waut doa goot es. Un ekj jleew, daut woat et vondoag zemorjes sennen. Freidach uk säd, daut de Kjinja hia sent vondoag. Ekj woa to de Kjinja schwind eene Jeschicht vetalen un dan woa ekj jlikj soo, jie kjennen aule horchen, nu uk de nu. Nich bloos, nä, nich, de nu Kjinja nich sajen, daut daut nich fa junt es. Daut es een kjliena Jung, dee well jieren een Bicycle to Wienachten un dee weet nich, woo dee daut doonen well. Un dee sett doa bie äa Wienachtsboom, wua daut Nativity Set es, wua Maria un Josef un daut Baby Jesus es. Un dee sett un denkjt soo: "Woo well ekj daut doonen, om daut kjrieen, waut ekj well?" Un enne Städ no Nikolaus gonen, dän Schlemm, vetalt hee to Jesus. Dee fangt aun to bäden un sajcht: "Herr Jesus, ekj hab mie daut latste Joa sea fein oppjestalt. Un ekj wudd een Bicycle jlikjen to Wienachten." Denkjt hee soo: "Híjole, sea fein. No, ekj hab mie nich sea fein oppjestalt, oba ekj hab mie een bät fein oppjestalt. Daut likjt, wudd een gooda Bicycle jäwen, nich?" Un denkjt hee, oba denkjt hee soo, nich mol ea noch goot haft hee sikj oppjestalt. Hee felt aul dise Dinja bie, waut hee jedonen haft. Un sajcht hee: "Well, de latste Moonat, dan hab ekj mie fein oppjestalt. De latste Wäakj." Oba dan denkjt hee soo: "Oh my goodness, Jesus weet anyways goot, daut ekj lie." Un dan soo dee nemt de Maria doa fuat, Jesus siene Mame, von daut Set, dan stoppt hee sikj en de Fupp un sajcht hee: "Jesus, wan du diene Mame ever wada seenen woascht." Wienachten es äwa däm soon Dinkj jeworden, un wie motten toosten, soon Dinkj jeworden, wua wie nich mea gaunz jeneiw weeten, nich? Weeten nich gaunz jeneiw, waut daut doa es fa ons, es daut doa fa Jesus, es daut doa fa onse Famieljes, wuarom hab wie Wienachten? Un eenjemol es daut meist een Threat, nich? Wie wellen aul dise goode Dinja doonen un veleicht woat et noch jenuach Goodet jäwen, daut Gott mie woat säajnen doaderch. Un ekj hop, vondoag zemorjes woat daut endren aun ons. Ekj hop, daut woat endren, daut wie nich bloos Goodet doonen, wäajen wie wellen waut Goodet kjrieen. Wie wellen uk nich bloos Goodet doonen ooda Goodet erwoaten, wäajen wie sent goot jewast ooda Gott saul ons säajnen. Oba ekj jleew onbedinjt, daut Gott, dee haft een Säajen reed fa die vondoag. Besonda wan wie denkjen aun daut Thema, waut wie haben vondoag. Un wie wellen vondoag, soo aus John aul säd, wie wellen vondoag von een Dinkj vetalen, waut wie Gott kjennen brinjen, wäajen Wienachten haft anyways met Gott to doonen. Woo wudd junt daut gonen, wan die de Frind mol wudden eene groote Birthday Party utreeden un dee wudden die nich enloden? Un de Birthday Party diene wia, wan du joadich wieescht. Waut wurscht doonen, wan dee wudden diene Birthday Party utreeden un du wieescht nich enjelot to dän? Waut wurscht doonen? Nu, ekj froag die daut wäajen, wie weeten äwa däm sea goot, daut Wienachten haft met Jesus to doonen. Un Wienachten haft to doonen met daut Jesus sien Jeburtsdach. Jesus wort Fleesch, hee wort Mensch, hee kjeem fa ons. Un wie haben oba soo foaken daut soo jedreit, daut haft met ons to doonen, nich? Nu, de groote Froag, waut dan oppsteit, es dit, wan et Jesus sien Jeburtsdach es un wie fieren Jesus sien Dach, waut kjenn wie Jesus anyways brinjen, waut hee nich aul ieejnen deit? Waut kjenn wie Jesus brinjen, waut de Kjennich von Kjennichs nich jemoakt haft? Waut es daut Jeschenkj, waut wie Jesus kjennen doa hanlajen un sajen, dit woat dee jlikjen, waut dee noch nich jehaut haft? Hast du mol fa irjentwäm een Wienachtsjeschenkj jekoft, waut doa schwoa es tofräd to stalen, ooda soone, waut doa aules haft un jie weeten nich, waut jie kjeepen sellen? Jewesse Menschen kjenn jie daut kjeepen, waut jie wellen, un dee jlikjen bloos aules, nich? Oba dan sent jewesse Members en de Famielje, daut es sea schwoa waut to kjeepen, wäajen dee han, dee fält nuscht. Waut kaust een Kjennich brinjen, wäa aules aul jemoakt haft? De goode Norecht es dus een Dinkj, actually. Dus een Dinkj, waut du Jesus brinjen kaust, waut Jesus nich haft, uk nich kjrieen woat, wan du dän daut nich woascht jäwen. Dus een Dinkj, waut Jesus niemols woat kjrieen, wan du dän daut nich selfst brinjen woascht. Nu, de Bibel sajcht, daut een Dach dan woaren aule Kjneeen sikj ver Gott bieejen. Oba daut es nich de Sort von Reverence, waut Gott well. Ekj meen, een Dach woa wie aule erkjanen, daut Jesus Gott es un wie woaren daut seenen. Oba diene Jemeenschoft un dien Hoat, dien weljet Hoat, haft Gott soo jemoakt, daut du kaust entscheiden, daut no am to brinjen. Un daut es, wuarom wie vondoag wellen doonen, waut wie wellen doonen. Wie wellen Gott ons Hoat jäwen, wie wellen worshipen, wie wellen Gott aunbäden. Un wie wellen Gott danken fa waut hee haft jedonen. Un ekj weet, doa sent dusent, doa sent Millionen Uasoaken fa waut wie wudden Gott kjennen lowen vondoag. Oba daut es een besondret Dinkj, waut mie jankat, un wäajen daut Wienachten es, I guess, oba daut es een besondret Dinkj, waut ekj well haben met junt toop, ooda ekj wudd jlikj met junt toop vondoag zemorjes aun to denkjen, daut es dit wundaboare Dinkj, daut Gott, de perfekta Gott, de heilja Gott, waut Himmel un Ieed jemoakt haud, daut dee een Dach kjeem un dee wort Fleesch, soo aus du un ekj. Hee kjeem nich bloos toom Mensch woaren, oba hee kjeem toom diene un miene Städ auntonämen, soo daut du un ekj kunnen jerat woaren. Un fa daut well wie Gott en Eewichkjeit danken, lowen, because daut es de eensje Uasoak, wuarom wie äwahaupt kjennen aun am komen un ons Hoat jäwen, because hee kjeem ieescht. Nu sent een poa Jeschichten, waut ekj junt wudd jlikj gaunz kort to vetalen ut de Bibel. Wäajen ekj jleew, dise, mie sajcht daut eenjemol soo, mie sajcht daut eenjemol, daut dise Menschen, waut doa soo lang hauden no dän Messias jeluat, waut doa soo lang hauden no dit Baby Jesus jeluat, no dän Kjennich jeluat, waut an wudd frie moaken. Mie kjemt eenjemol soo väa, aus dee vestunden daut een kjlien bät bäta aus wie eenjemol doonen, ooda dee sagen daut, en waut fa eene Diestanis dee jeläft hauden, un nu met eemol kjemt de Rada doa aun, un waut fa een grootet un harlichet Dinkj daut wia. Un daut ieeschte Jeschicht, waut ekj well han, jie sellen bekjikjen, un ekj well nich aule Varsch läsen, ekj well jewesse Varsch läsen, oba daut es en Lukas 2. Doa finj jie de Jeschicht von dise Hoad. Un en dise Jeschicht, ekj well bloos gaunz kort een poa Dinja to junt sajen, dan kjenn jie dee veleicht läsen, oba daut sajcht doa, daut de Enjel kjeem eene Nacht no dise Hoad. Un ekj well han, jie sellen moakjen, daut dise Hoad, daut wieren nich de rikjste Menschen, daut wieren nich dee, waut aules hauden, daut wieren nich dee, waut doa en een Center wieren, ooda opp een Stage wieren, wieren nich dee Menschen, waut doa aunjeseenen wieren. Wan du de jüdische Kultua kjanst, dan woascht du boolt en, daut dit wieren Menschen, waut doa aun Sied jestalt sent. Daut sent de Velotne, daut sent de Veachte, daut sent dee, waut doa motten eent von twee Dinja doonen. Entwäda äare Wieets, äare Schop heeden de Nacht, soo daut de Wieets kjennen tus schlopen. Ooda dee han veleicht äare ieejne poa Schop, waut dee de Nacht heeden doonen, wiels dee han nich jenuach Weid, Launt, toom äwa Dach weiden un de Nacht de Schop en eene Stalinj nenbrinjen, soo aus dee daut emma deeden. Un wan du too weinich Launt hast, dan motst du Dach un Nacht diene Schop heeden, daut dee kjennen jenuach to fräten kjrieen. Un wan du de Kultua kjanst, dan woascht du en, daut dit sent Menschen, besonda en de jüdische Kultua, waut doa een Bilt han von daut dee han kjeene Connection met Gott. Je oama du wieescht en de jüdische Kultua, je wieda auf wieescht du von Gott. Je weinja du haudst, je weinja wist du von Gott. Je onjehuarsoma wieescht du. Dee hauden daut soo, daut je dolla du Gott leewen deetst, je mea haudst du. Daut Rikjdom bestädicht, wäa du wieescht. Un soo dise Menschen, daut sent de Vejätne, daut sent de Veachte, daut sent dee, waut doa en de kolde Nacht met een Schop heeden en de Städ bennen schlopen, soo aus de aundre kunnen. Un een wundaboaret Dinkj es, no dise Junges kjemt de Norecht, de goode Norecht von, nich bloos goot, oba de baste Norecht, waut nich bloos dise Junges, oba de Israeliten aul fa dusende Joaren jewacht hauden. Dee kjrieen met eemol dise Hopninj, waut en 1. Mose 3 aul vesproaken wia, daut Jesus wudd komen. Un dee Norecht, dee kjrieen dee met eemol en de Medd von de diestre Nacht. Un ekj wudd jleichen, daut jie daut moakjen deeden, wiels daut es wichtich, daut dee sent doa, es bloos noch eene Nacht, soo aus aule Nachten, oba eemol ut de schwoaten Himmel kjemt met eemol daut Dachlicht, un daut sajcht nich en de Wieed, oba daut sajcht, dee grulen sikj meist doot, ekj doo een kjlien bät mank läsen, oba dee han sea Angst. Oba de goode Norecht, waut dise Enjel dee brinjt, es Fräd. Fräd en de Medd von aul daut, waut jie derchgonen. Un dan sajcht daut, daut dee gonen doa han un dee bekjikjen sikj daut Baby Jesus. Un aus dee doa wajchgonen, dan well ekj han, jie sellen moakjen, waut doa passieet. Un daut sajcht doa actually en dän Tekst, wan jie dän Varsch seenen en Lukas 2,20, daut sajcht doa, soo steit: De Hoad jinjen wada trigj un lowden un veharlichten Gott fa aules, waut see jehieet un jeseenen hauden. Ekj well han, jie sellen daut Poat moakjen, wan daut sajcht, see lowden un veharlichten Gott. Okay? aus dee Jesus jeseenen hauden, aus dee met Jesus wieren toop jewast, aus dee dit jeseenen hauden, waut Gott met de Menschen deed, dan lowden dee un veharlichten Gott. Un ekj well han, jie sellen moakjen, dee bliewen nich doa bie Jesus, dee bliewen nich doa bie dän Staul, dee sent doa fuat jegonen. Daut sajcht actually, daut dee komen trigj doa han, von wua dee komen. Dee gonen trigj, un opp dän Wajch trigj, ooda aus dee trigj sent, daut sajcht bloos, dee lowen un dee veharlichten Gott. Ekj well ieescht de Mejal hia loten nenkomen, dan well ekj wada vetalen. Dee lowen un veharlichten Gott. Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, wäajen dise Persoon, dee kunn nich mea stell sennen von waut dee jeseenen hauden. Irjentwua must daut ut äa Hoat rutkomen, ut äa Mul rutkomen. Nich bloos to Gott, oba daut sajcht ver däm, daut dee gonen un vetalen aule Menschen, waut dee jeseenen haben. Aundre Menschen un Gott hieren daut met äa Mul un met de Uaren, waut ut dise Menschen äa Mul rutkjemt, wäajen dee kjennen daut nich mea stell hoolen. Un ekj well junt waut sajen, dee haben noch mau bloos een Glimpse ooda een Aunfank jeseenen von de groote Dinja, waut dit Bäbe woat opp de Welt doonen. Un dee kjennen nich mea stell sennen. Dee haben de Hopninj jeseenen, waut fa de Welt kjemt. Un ekj jleew, daut es eent von de wichtichste Dinja, waut du woascht lieren en dien Läwen, daut dise Menschen, dee haben daut nich daut Baste, daut es nich de Omstend, daut sent nich de Dinja, waut dee haben ooda nich haben, oba daut es, waut Gott met dise Menschen woat aunfangen to doonen, waut doa soon grooten Unjascheet moakt, ooda waut doa irjent moakt aunbäden. Ekj well han, jie sellen daut moakjen, wäajen, wan jie kjikjen no de Jeschicht, doa es actually een Dinkj, waut doa rutkjemt, daut es krakjt daut. Ekj weet nich, aus mien Slideshow doa schauft, ekj kaun am vondoag nich seenen. Oba ekj wudd jleichen, daut jie dit wudden, un ekj wensch, jie wudden daut somehow dolschriewen un denkj hoolen, wäajen soo sea väl mol, dan jleew wie, daut onse Aunbädunk, dee kjemt doavon häa. Onse Aunbädunk, dee kjemt doavon häa, daut aules goot schauft. Wan aules fein schauft en ons Läwen, dan woa wie Gott aunbäden, oba wan Dinja ieescht aunfangen domm to schaufen, dan woa ekj wachten, ekj woa trigjhoolen, ekj woa nich Jemeenschoft haben met Gott, ekj woa nich bäden, ekj woa hia sitten bliewen, bat Dinja ieescht wada aunfangen, dan woa ekj aunfangen Gott to danken. Oba horch mol häa, onse Aunbädunk saul niemols een Utkomen sennen von goode Omstend. Daut saul emma een Utkomen sennen von weeten, wäa met ons toop es un wäa es jekomen ons to raden un wäa dis Jesus es, waut sikj doot jeleeft haft fa ons. Un ekj hop, wie woaren daut vestonen, wäajen daut woat ons Läwen endren, wan wie met eemol woaren Gott aunfangen auntobäden, Gott lowen, Gott priesen, krakjt daut aus Dinja goot schaufen ooda Dinja domm schaufen. Nu, doa es eene tweede Jeschicht, waut ekj wudd hia jleichen, waut jie wudden moakjen. Un daut es hauptsächlich deeselwje Jeschicht, oba dise Jeschicht, dee vetalt von dise Junges un waut no Jesus komen. Wada, wie weeten nich väl von dise Wäsen, wie weeten nich, waut dee wieren. Tradition sajcht ons, daut daut wieren dree Junges. Wie weeten nich, veleicht wieren daut 60. Ekj hab kjeene Idee, de Bibel sajcht nich. Veleicht wieren daut, wie weeten nich, waut daut wieren. Wie weeten uk nich, met waut dee doa han kjeemen. Tradition sajcht ons, daut dee kjeemen met Kamels doa han jereist. Wie han kjeene Idee. Veleicht kjeemen dee met Ferraris ooda Bugattis. Wie han daut, de Bibel sajcht daut nich. Okay, kluak jenuach es daut see, veleicht daut daut nich wudd daut sennen, nich? Oba wie weeten nich, met waut dee doa han kjeemen. Wie weeten een Dinkj, daut dee wieren nich met de Hoad toop bie Jesus, bie een Kjrebb. Okay? Tradition sajcht ons, dee wieren met de Hoad toop doa unja dän Dak bie de Kjrebb. Un dee wieren nich, wan du de Tiet deist studieren, dan woascht du en, daut dee sent 2 Joa lota bat doa, opp weinichste 2 Joa lota. Dee han dän Stieren Wienachten zemorjes jeseenen, oba daut dieed 2 gaunze Joa, bat dee sent bat doa jereist. Un daut es een Deel Tiet fa dise rikje Menschen. Wie jleewen, daut wieren Kjennichs, wie weeten nich gaunz jeneiw, wie weeten, daut wieren rikj. Daut wieren rikje Menschen, waut doa probably em Palaus nenn jehieeden, ooda wieren dise, gaunz daut Jäajendeel von waut dise Schopshoad wieren. Oba Gott haud sikj väajenomen, dise Menschen wudden uk komen un aunbäden. Un ekj jleich, daut es wundaboa to seenen, daut Gott es nich bloos fa de Oame jekomen, Gott es uk nich bloos fa de Rikje jekomen, Gott es nich bloos fa de Juden jekomen. Dit Bäbe wort Menschen, dee stald sikj aun onse Städ fa aule Menschen. Un du best included. Wan du vondoag hia best, wan du vondoag horchen deist, du best met enjetalt en Gott sien Plon, waut hee opp dise Welt haft. Nu, daut es een Dinkj, wie weeten nich väl von dise Wäsen, oba daut es een Dinkj, waut wie weeten ut disen Varsch, waut wie hia haben. Un daut sajcht dus dit. Dee froagen actually, wua es de niejebuarna Kjennich? Weet jie noch, dee vetalen met Herodes un säden, wua es de niejebuarna Kjennich? Un dan säden dee, de niejebuarna Kjennich von de Juden, wiels wie haben sien Stiern, säden dee, em Oosten jeseenen, un wie sent jekomen toom waut? Waut sajcht daut doa? Een Purpose, dee han een Dinkj, waut dee han sikj väajenomen, un daut es, dee sent jekomen toom aunbäden. Nu hast du die mol nenjestalt, daut dise rikje Menschen, waut aules hauden, waut nuscht fälen deed, dee reisen twee gaunze Joa en een sea, sea schwoaren Wajch. Daut wia een jewaultich schwoara Wajch to reisen fa twee gaunze Joa, bloos fa een Dinkj. Un dee hauden noch mau bloos een Aunfank jeseenen von waut Gott opp de Welt well doonen. Oba daut wia nich too väl Oabeit, dän gaunzen Wajch to komen. Un wada, jie sellen moakjen, dee brochten nich bloos dit rikje Parfüm ooda waut emma dee brochten. Daut wia nich de Purpose, daut wia nich de Aufsecht. Dee brochten äare Aunbädunk no Gott. Un doa sent een poa Dinja, waut ekj wudd jleichen, waut jie moakjen wudden. Un daut es dit. Daut es krakjt endoont, woo lang dise Hoad jerant hauden, om no dän Staul jerant, no Jesus finjen. Daut wudd niemols sennen mäajlich jewast, wan Jesus nich ieescht wia dän gaunzen Wajch jekomen. Daut es wichtich, daut wie daut seenen. Daut es krakjt endoont, woo lang dise Weisen reisden, ooda woo wiet dee reisden, dee wudden bat vondoag dän Dach kjennen reisen, 2000 Joa nodäm, oba dee wudden sikj niemols han kunt met Jesus bejäajnen, wan daut nich wia jewast wäajen Jesus, dee kjeem dän gaunzen Wajch häa. Un doawäajen sajcht Johanes es dit, dee sajcht, wie leewen die, Jesus, wie leewen Gott, wäajen dee haft ons ieescht jeleeft. Doa es kjeen Wajch, daut du un ekj jemols wudden sennen en eene Jemeenschoft nenjekomen met Gott, wan daut nich wia, wäajen Gott dän gaunzen Wajch jinkj. Un hia es de Froag, waut ekj vondoag fa die hab. Ekj jleich daut soo, daut Gott nich bloos dän gaunzen Wajch kjeem, oba waut Gott deed, toom die trakjen un die sajen, daut du best uk jemoakt, toom dise Jemeenschoft met Gott han. Un waut Gott hia deed, en aule beid Jeschichten, es hee bewäacht Himmel un Ieed, toom de Menschen daut weeten loten, daut dise Norecht es fa die. Un wan Gott to dise Junges, rikj ooda oam, krakjt endoont von wua dee wieren, waut dee jedonen hauden, wan Gott wudd Stierns un Enjel brucken, toom Kjennichs un Hoad no Jesus brinjen. Miene Froag, waut ekj fa die hab, es dit: Waut brukt Gott en dien Läwen vondoag, toom die sajen, daut du best uk Poat von dit, ooda daut du saust bloos mol komen? Un nich bloos sajen, ekj sie een Kjint Gottes, oba dien Hoat, dien Läwen, ut dien Mul daut rutloten un sajen, ekj jleich die, Jesus. Waut deit Gott en dien Läwen, toom die trakjen un to die sajen, du saust komen aunbäden? Un ekj weet nich, waut et es, because ekj weet nich, waut en june Läwes väajeit, oba jewesse von junt veleicht jleewen, daut dit latste Joa aule schwoare Dinja, waut jie sent derchjegonen, es bloos wäajen Gott jleicht junt nich mea. Daut es eene Läaj, waut Soton haft junt väajeloagen. Wan some von de domme Dinja en dien Läwen sent passieet, Gott leet die fa sest nuscht aundret too, aus daut du sust daut seenen, daut du brukst am. Un ekj saj nich, daut Gott een domma Gott es, waut bloos emma sieekjt, waut hee kaun doamet en dien Läwen doonen. Oba ekj saj bloos, daut jieda Dinkj, waut Gott toojeloten haft en dien Läwen, daut haft hee fa eene Uasoak toojeloten, un daut es om die roopen un sajen: Hey, du brukst mie. Un wan du hia best un die haft daut latste Joa scheen jegonen, ooda du kjemst hia, un John säd daut aul, daut es soo Woarheit. Ekj jleew noch emma, daut Wienachten, daut es bloos een, ekj jleew noch emma, daut Wienachten es een bät een Amplifier. Wan du met een sea schwoaret Hoat en Wienachten aunkommst, Wienachten moakt daut bloos noch schwanda. Du bangst die dolla, du kaust aul dise Dinja seenen, waut die fälen, de Famieljeglieda, waut doa nich mea sent, un aul dise Dinja. Un wan du aul dise Traditions hast oppjebut, wua jie to Wienachten Famielje-Tiet hauden, jie jlikjen junt, un dan freist du die bloos dolla to Wienachten wäajen. Un wan du met een schwoaret Hoat kjemst, daut moakt daut schwanda, wan du met een leichtet Hoat kjemst, daut moakt daut bloos scheena gonen. Oba ekj weet nich, woo du best hia vondoag aunjekomen. Oba ekj wensch, wan die daut scheen jeit ooda schlajcht jeit, aus du krakjt nu eene sea diestre Loag derchjeist, ooda Gott haft die wundaboa jesäajent, Du saust nich vejäten, de Uasoak, wuarom daut passieet es, ooda wuarom Gott daut tooleet en dien Läwen, oba uk daut hee die butajeweenlich jesäajent haft, daut es bloos doawäajen, wan du saust nich vejäten, daut hee es de Gott, waut doa well met die toop sennen. Hee es de Gott, waut doa opp disen gaunzen Wajch jegonen. Un hee roopt die, toom met am toop sennen. Un ekj well noch eemol dit sajen, daut mie es daut soo wichtich to sajen, daut dise ieeschte Menschen, waut dise Wienachten sagen, ooda dise, waut doa han kjeemen, dee hauden noch mau bloos dän Aunfank jeseenen. Du un ekj han nich bloos dän Aunfank jeseenen, waut Jesus, daut hee jebuaren wort. Wie han jeseenen, daut hee hia han kjeem, daut hee Fleesch wort, woo hee läwen deed, woo hee Menschen bedeenen deed, woo hee leewen deed, woo hee jäwen deed. Wie han jeseenen, woo Jesus bat aum Kjriez unja Bloot onse Weedoag, onse Angst, onse Schaumt un aules vejäwen deed. Met sien ieejnet Bloot, nich met ons, met sien Bloot. Waut helt ons trigj von bloos komen met aules, waut wie han, am aunbäden? Un ekj wudd jleichen fa dise näakjste Tiet, waut wie han, bloos krakjt daut to doonen. Ekj wudd junt opproopen toom aunbäden un vejäten von waut dien Noba doa sajcht to die un vejäten von waut dee denkjen woat von die. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen. Un ekj wudd jleichen een mea Tekst met junt toop to läsen. Un dän Tekst, waut ekj wudd jleichen met junt toop to läsen, es en Efeesa Kapitel 3. Un jie kjennen en tus noläsen, toom seenen, aus daut stemt, wan jie wellen, oba ekj wudd jleichen, daut jie wudden june Uagen toomoaken, actually. Un ekj wudd junt froagen, because some von ons sent een bät bleed un wie woagen ons daut meist nich to doonen, ea dee ons froagen daut to doonen. Oba ekj wudd junt froagen, eent ooda twee Henj opptohäwen, met june Uagen too. Häft june Henj opp. Dan well ekj disen Tekst met junt läsen un ekj wudd jleichen, daut jie dän wudden soo läsen ooda soo horchen, aus wan Gott to die vondoag vetalt. Dit es waut Efeesa 3, Varsch 18 sajcht. Dee sajcht: Ekj bäd uk, daut jie met aule aundre Heilje toop muchten de Krauft kjanen lieren, wuaderch jie bejriepen kjennen, woo lang un breet, woo huach un deep Christus siene Leew es. Woo lang un breet, woo huach un deep Christus siene Leew es. Sajcht wieda, dee sajcht, jie sellen Christus siene Leew kjanen lieren, un dee jeit väl wieda, aus jie oppfoten ooda vestonen kjennen, soo daut jie vollends un gaunz haben muchten, waut Gott fa junt haft. Däm, dee derch siene Krauft väl mea en ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda vestonen kjennen, dän traft aule Ea en de Jemeent en Christus Jesus, derch aule Generationen en aule Eewichkjeit. Amen. Fa dise näakjste poa Minuten wudd ekj jleichen, daut wie wudden daut Licht hia väaren utmoaken, daut jie daut bäta seenen kjennen. Jie kjennen stonen bliewen. Jie brucken nich stonen bliewen. Jie kjennen june Henj opphäwen, jie brucken nich. Jie kjennen mau hia no väaren komen, wan jie wellen, ekj woa hia rauf gonen. Oba ekj wudd jleichen, daut fa de näakjste, daut es een langet Leet, waut wie hia woaren aundachen. Un enne Städ utfinjen, wanea daut Leet woat opphieren, wudd ekj junt bloos froagen, hey, hupst du bloos fuaz nenn un fang aun, auntobäden. Lof Gott, veharlich Gott, fa waut hee haft en jun Läwen jedonen un fa waut hee well doonen en jun Läwen. Your hand in every part of my whole life from the start. Jesus, but say thank you, thank you for all you have done. I wanna say thank you, thank you. I have to say thank you, thank you. Can't help but say thank you, thank you for all you have done. Oh, we just sing it again. Oh, thank you, thank you. I wanna say thank you, thank you. Oh, I wanna say thank you, thank you for all you have done. Oh, I wanna say thank you, thank you. I can't help but say thank you, thank you. Oh, I wanna say thank you, thank you. Oh, for all you have done. Come on, all I can do is say thank you, thank you. I have to say thank you, thank you. All I wanna do is thank you, thank you. Oh, for all you have done. One more time, I have to say thank you, thank you. Oh, wanna say thank you, thank you. Oh, forever I will thank you, thank you for all you have done. 'Cause there's never a season, never a place where I am alone, where you don't show your face. Right here I remember, how could I forget? Your faithfulness has never left me. There's never a season, never a place you don't show your face. Right here I remember, oh, I won't forget. Your faithfulness has never left me. Where would I be without you? Where would I be without your love? I'm amazed by all you've done. And oh, Jesus, where would I be without you? Where would I be without your love? Oh, I can't say thank you enough. Oh, I can't say thank you enough. Come on, say, oh, I can't say thank you. I can't say it enough. Oh, I can't say thank you enough. Oh, I can't say thank you enough. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh. And where would I be without you? Where would I be without your love? I'm amazed by all you've done. Oh, Jesus, where would I be without you? Where would I be without your love? Oh, I can't say thank you enough. No, I can't say thank you enough. Oh, I can't say thank you enough. Herr Jesus, wua wudd wie sennen onen die? Wua wudd ekj sennen, wan du nich wieescht raufjekomen von Himmel hia no de Ieed? Wua wudd miene Famielje sennen, wan et nich wia fa diene Radunk? Wua wudd wie sennen, wan et nich wia fa diene Leew? Fa ons soo goot sennen, daut wan ekj mien Rigjen uk wajchjedreit haud von die, daut du doano fa mie storfst aum Kjriez. Wie danken die. Wie kjennen nich halpen oba sajen Dankscheen. Krakjt daut, waut fa Omstend wie sent, wie kjennen nich halpen oba sajen Dankscheen, Gott. Dankscheen, Jesus, fa draufkomen. Dankscheen, Jesus, fa ons leef haben. Dankscheen, Jesus, fa miene Famielje. Dankscheen, Jesus, fa daut Läwen, waut du ons jejäft hast. Dankscheen, Jesus, fa de Sechaheit, fa de Eewichkjeit. Dankscheen, Jesus, daut du mie leefst. Dankscheen, Jesus, daut du ons leefst. Herr Jesus, ekj bäd un wie bäden un danken un lowen un priesen die, wan wie denkjen aun dise Wienachtstiet. Un wie danken die fa jiedem eena, waut hia Famielje haft, waut de Menschen haft, waut dee komen toop trafen. Un ekj bäd, Jesus, daut du wurscht onse Hoaten no die dreien un ons halpen to faulen loten von die, soo daut wie wudden dan onse Nobasch, onse Breeda, onse Sestren gonen un diene Leew metdeelen. Wiels et es wäajen die, daut wie hia sent. Daut es wäajen die, daut wie jeschen kjennen. Daut es wäajen die, daut wie Erleesunk haben. Un ekj dank die, Voda, daut du jieda eena von onse Hoaten vesteist, hieescht un bäta kjanst, aus wie ons selfst kjanen. Wie dreien no die. Wie danken die fa diene Leew, fa diene Jnod, fa met ons sennen. Toop met de weise Mana, met de Hoad, low wie un priesen die un bäden die aun, fa soo goot sennen to ons. En Jesus sienen Nomen bäd wie dit. Amen.